Wanaburudika, rahani wanajitika, kila nchi wanafika, mipakani wanavuka. Vibaya wanajirika, taifa mefilisika. Ufisadi, ufisadi, lini haya taisha? Asanteni. Makofi mazuri kwao wanapoondoka na kutuelezea ufisadi utaisha lini. Na tumemwona bwenyenye moja hapo ametuvalia miwani na kuna kitu ambacho kinatuambia ufisadi itaendelea. Nakaribisha gredi la I think this grade, darasa la sita na la saba wanakuja kutupatia poem kwa lugha ya Kiingereza. Sijui kama hawa watakuwa na ishara ya kumaliza ufisadi kwa mtindo mwingine. Okay, kwa wale ambao bado wako njiani, tafadhali tunawajulisha kwamba wageni wetu wakiongozwa na senata wa Narok Ledama Olekina, mheshimiwa, wako njiani. Kwa dakika 10 zijazo atakuwa ametua hapa, ama ndege ambayo inabeba itakuwa imetua hapa, na tunashukuru Mungu. Pigeni makofi kama mnatupenda. Haya, namrudishia mwalimu, lakini wale ambao wako njiani, tafadhali tuje tuanze pamoja mbio mbio, na tuko live kwa Facebook live ya Silai FM na TV, YouTube na platform ya redio. After this utaona mambo mazuri. Guests of honor, all dignitaries, parents, teachers, ladies and gentlemen, in front of you are Mayan Stars Academy, ready to present to you a poem entitled I Want to Learn. Stay tuned, relax, and enjoy. Welcome. Father, mother, provide me with pen and slate. I want to learn. Learn is good. Cattle and sheep are not there. Not there anymore. What's left? Learning, learning. Father, if you had many cattle and sheep, I will ask for a spear and a sheep. But now I do not want a spear. I do not want a sheep. I want a spear and a shield of learning. Father, the war of spear and a shield is now ended. What's left? The battle of the wits, the battle of the mind. I, we, all want to learn. Thank you. Haya, wamemaliza hiyo shairi kwa Kiingereza, naomba wakaondoke, tuweze kuwapigia makofi wanapoondoka. Alafu kisha Meitekini pamoja na Lilionka wanakuja kutupatia taarifa ya mchana. Tunaenda kusikiza taarifa na mwingine atakuwa ni ripota na mwingine atakuwa ni mtangazaji tu. Tusikize na tutabarikiwa. Tunahitaji macho na masikio peke yake. Ninaomba tu, ninaomba kabla hajaanza, tafadhali, kama kuna wazee mnaona kitendo inatendeka hapa ambayo sio kawaida, lakini iko na sisi, tupate tu watu wanaweza fanya kumtoa huyu mama kama inawezekana, na kama tunaona akae hivyo tu ni sawa, lakini tungepata mtu wa kufanya nini, wa kutusaidia kumuondoa, kisha itakuwa ni mambo mazuri, itakuwa ni mambo mazuri, na ni kwa polepole la Naa nkoroki oolomon kuna aapuo kimpotiki nanu Meshack Lerionka. Nejo lomon likinchoo apa aikata nkonyek toonkolong'i naatulusoitie nchere eishaa nerrip olosho le Entim e Mao eimu olarikoni le ODM Raila Odinga. Etalaki olee obo loolarin 15 etanapa oloirrag lenkare torkeju yioloti anaa Lesiapeyia. Etaara olee entomononi enye tenkaraki elukunku e Kirisimas neer naa mpaa nidaaya. Maape tenebo metabaiki naa enkiting'oto aisho kuna oroki oolomon tenkadori o tenguton. Mpotiki nanu Meshack Lerionka aka nkoroki oolomon. Eishaa nerrip olosho le Entim e Mao eimu olarikoni le ODM Raila Odinga. Lomon naa kulo oibalie irbungei Kanini Kegao tenebo Babu Owino. Ejito naa nchere keyieu naake naa keoru oloti lorais Oldakitari William Ruto olosho le Entim e Mao peenyamalu naa olosho le Maa. Etuuta naa kulo bungei le Dama Olekina ejo naa ninye ake oloing'oni long'or olosho neduaya olosho le Maa. Ore ake etiu nejia mbaa nejo lomoni nchere eiminieki olee obo olenkuya etanapa oloirrag lenkare torkeju yioloti anaa Lesiapeyia. Lomon naa kulo oibalie ilopisaani loorpolisi ejo naa nchere eing'ua apa ele lee kaunti e Nakuru eiremito apa ilchambai tina luboto enkop. Ewaki naa osesen lele lee enkaji ormeneng'a tenkare narok. Egira ilopisaani loorpolisi aar enjurrore tialo ina bae. Ore ake etiu nejia mbaa nejo lomoni nchere etaara olee obo entomononi enye esuju naa elukunku e Kirisimas neer naa metaa nidaaya. Lomon naa kulo oisho yiok olasirani lang le Sida FM William Ole Sinteria. Etaara sii oloobo enkitok enye tenkaraki elukunku yioloti anaa ene Kirisimas. Near sii ilo lee enkitok enye ometaa neidaaya. Asiraki kulo omon te Sidai FM mpotieki William Ole Sinteria aka Nkoroki oolomon. Ore naa ilo naa olasirani lang le Sida FM William Ole Sinteria. Ashe tenkaraki enitashama nigelu nidutaa nirikoo ninkoda enkitesheni ang e Sida FM narikito olosho le Maa. Iloito naa dukuya ingira ang'amu kuna oroki oolomon naapuo apaki toosupuki orpurkel toolubot naapaasha olosho le Maa. Nidamu naa ajo ingira ang'amu kuna oroki oolomon nadolta iltung'anak loogira asujaa nkoroki oolomon tenkoitoi le Facebook. Nidamu naa ajo agira aisho kuna oroki oolomon toomiyomiyo iltung'anak o tenebo torrekie le mtandao www.sidafm.co.ke naa amu kesipa ajo ewang'an ng'ejuk. Australia etalaki entomononi nabo tolosho le Australia etanapa oloirrag lenkare tenaiposha yioloti anaa le Australia. Enyamal naa inkajijik natii empaashi naiposha toloosaen yioloti anaa le Australia. Na lelo omon oing'ua ilo osho le Australia ina tomononi natanapa enkare tilo osho le Australia oisho yiok enkidipa toonkoroki oolomon etoosho sai imiet etoosho sai imiet oldaikani loora imiet osekondi naara 10 11 12 13 15 ikunari nejia. Intoki naake ang'amaa irkulie oroki oolomon tine oshi naa enkolong e taisere saa 1. Mpotiki nanu Meshack Lerionka aka Nkoroki oolomon. Wapi makofi mazuri ya Meshack Lerionka? Haijatosha, wapi makofi mazuri? Asante sana Meshack Lerionka. Mungu akubariki, maana mimi nilidhania ni yule wa pale, lakini kuona ni mwingine. Sauti ni ile ile. Tunataka kupewa pia poem kutoka darasa la 6 na la 7. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Asara orpayian asare enkitoo nemeyiolo endia akira ng'ejuk. Oh yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Asara orpayian asare enkitoo Mololo nemeyiolo Bululu endia etii akira ninche ng'ejuk. atua ewang'an ng'ejuk netumito iyiook teip nabo o uni ompointi imiet. Mololo Bululu etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito iyiook teip nabo o uni ompointi imiet. Mololo Bululu etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito iyiook teip nabo o uni ompointi imiet. Mololo Bululu etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito iyiook teip nabo o uni ompointi imiet. Mololo Bululu etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito iyiook teip nabo o uni ompointi imiet. Mololo Bululu etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito iyiook teip nabo o uni ompointi imiet. Mololo Bululu etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito iyiook teip nabo o uni ompointi imiet. Iyiook teip nabo o uni ompointi imiet. Iyiook teip nabo o uni ompointi imiet. Kiata nkera ang' e Mayian Stars Academy, nkera naidipita enkisuma, yiolo ajo eewuo apa orkerreti, ore apa enkata ang' naa nasari nabo ake eetae. Wakati wao tulikuwa tuna na nasari moja. Ilo ake nasari nilo wana. Ore keetae nasari aja? Uni? Kiata nkera ang' e Mayian Stars Academy. Ilikuwa moja nabaiki ninye entam nabo kila aisoma. Ore ake Yes. piiyiolou aigero enkop Ukijua tu kuandika amu ardhi, enkop apa ingero ekijokini engero A. unaambiwa andika Nkera ang' e Mayian Stars Academy ukiona umejua enda darasa la kwanza. Ukijua Kuna hiyo nasari katika vitengo tofauti. Ashe oleng. Yes. Kaomon ake tenkai sapuk. Naomba tu kwa heshima tu. Nasi wote tukasimame. Ni vyema watoto hao ya hii pia graduates watasimama mbele, ni vyema wengine watasimama pale nyuma, na tutawapea kwa muda mfupi sana. Bishop Lai Lekinyago Bishop Keriako erikoo erishata dorrop enkisuma dorroi nemayian kuna kera. ataongoza kwa ufupi kusoma neno na kuwaombea Naa watoto. katolikio ntae ajoki nkera kuna duo naagira naatoni tesiata edukuya. Graduates watakuwa laini ya kwanza Ore kuna kulie pooki netoni tesiadi tene. na wengine watakuwa nyuma ya wengine, Ore amu mara nanu orpastai loitelekini nkaik kwa maana yeye si mchungaji hajaekelewa miguu netoni eilata na mafuta pia alipakwa ile fimbo. Naa kaitoomon oltung'ani oela amu meetae oloela teyiok tekulo meetae oloela ng'ombe ake kialare. Na amepakwa mafuta, Ore ele naa ng'ombe. yeye ni woman. By the way, yiolo iyie ajo keeta entoki nikintadamu ore apa pee kiyalare oil pee ipuku akwet alo war zones. By the way, yiolo iyie ajo Ore saai kuna kera ore apa pee kiyalare Saisi hawa watoto ore idol ajo keeta ninche namuka kake ore apa iltukujo le Sipri naa kisugoo ntanoi. ore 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 tenakata ele tung'ani, ore tenakata kuna kera naa keng'ida oleng. Eji amu kiroro, ore enkang' tenigiroo enkang digital naa kejito enkerai Mami mimi sukuli break na blue band. Ore piigiroo enda ang' e analog Nene kayieu nanu Mami mimi sukuli break na blue band. Ore kuna kera pikiendelea. Basi naa ore egira bishop alotu ashu a pastor etejoki ore inkera piilotu enteke mikwetiki ake Mikwetiki ake enteke. Entotoni ake entirring'ata entodolutu olorkipire dua dua. Ore iyiok piji Ore egira bishop alotu ashu a pastor etejoki ore inkera piilotu enteke mikwetiki ake Ore ntasati naata irkarash enteen irkarash entaanaki ilorikan peemeya lenkijape enteke. Ore ntasati naata irkarash enteen irkarash entaanaki ilorikan peemeya lenkijape enteke. Haya, tukari karibu. Ndio vile bishop isomagi hiyo senata. Na walimu tafadhali, bishop akimaliza kusoma neno, lakini kwa amri bishop ndiye atatoa hiyo amri watoto wakija, lakini graduates ndio watakuja hapa mbele. Bishop isomagi hiyo wao watabaki nyuma. Atiaka pairoroki. Bishop ndiye atatoa hiyo amri watoto wakija, Ah, lakini graduates ndio watakuja hapa mbele. Atubariki kwa neno la Mungu kwa ufupi. Naomba wacha nikuulize usimame, maana umekaa kwa muda. Atubariki kwa neno la Mungu. Usimame na kwa yale heshima, usimame ni kwa Mungu. Mwenye atatubariki kwa neno la Mungu. Usimame na kwa yale heshima,